μέσα στη λάπτα της εκεί. Αν το λιγότσι και του πήμε λυκμές όλοι γούτσι, δεν κλείμε λυκμές όλοι. Minä mõtlen, et ta oli ju väga olulisi asju tegi, mida enam... Siis mis olid need asjad, mis ma tegelikult võime mõelda, mis olid kõige suurema, mille vastu kõige rohkem vaadad, miks tegelikult tema vastu võideldi? Oli minu teooria, mis tegelikult, noh, kõige mõtlen selle vaimses mõttes kõige suurema need asjal vaatad, selle nagu Jumala mõttes vaadates. Tema vastu võideldi sellepärast kurja poolt, et... Ta oli taime toitlemise suunaga ja ta oli metsa- ja looduskaitse suunaga. Arhitekt oli tähtsalt, et Miina ei võtnud suitsu ei tee, kumbes sinu moodi mees oli. Jääd võimule ei jastu. Võib olla. Ei oligi, suitsu ei tee,